Iate indo' matemo. Apa tuopa. Belanna pa'pakaboro'na. Matemo ia, apa tontong tuo tu pa'pakaboro'na. La tontong tuo tu mintu' pangngadaranna. La tontong tuo tu mintu' pa'pakilalanna. Iamo tanda tasi'na misa' to kumua, tontong ia tuo, moiraka anna male munnola lalan sangabamba. Ma'penduanna kumua la tontong ma'kada-kada moi anna mate, iake narangi, narangi sola nasang, kumua tontong sipa'kada melo sia sipokada melo, mintu' anak kadadian bongsu matianakan. Kumua den tu kasipakaborosan tu tae' ma'iringanna, den tu kasialamasean, den tu pa'pagarri', sia den duka tu pa'sassaran renge' lan lu mintu' allo marapu. Iamo tanda tasi'na to kumua tontong tuo te to memboko'mo, moiraka anna mate. Ibu kami ini adalah ibu yang seorang perempuan yang sangat tangguh. Semasa hidupnya, ibu ini memperjuangkan anak-anaknya untuk terus bersekolah. Kata beliau, "Harta satu-satunya yang saya bisa berikan kepada kamu adalah pendidikan." Bapak yang hanya sebagai PNS dengan menghidupi sembilan anak. Dan kami bersyukur berkat doa mereka, berkat doa orang tua kami ini, kami boleh sampai pada saat ini. Dan bersyukur dari saudara-saudara kami yang ada, kami diberikan kekompakan di dalam mengangkat orang tua kami ini. Kumua dadimo inde simbolong manik, kombongmo inde lokkon loe rara'. Denmoraka passanga indo', denmoraka pa'gantianan ambe' la napoposanga. Mebali indo' to mendadianna sola ambe' to kumombongna kumua, to naria passara'kasan, to nasaladan passaleangan, den sangai bang pilai dolo, dibenmi sanga ma'peppissan, disangami lai. Totonmi tama aluk masero pindan, tibantukmi tama sangka' mabase banawa, ma'lalan kasaranian. Kerangannomi passanga indo' dio batang dikalena. Kesondaomi pa'gantianan ambe' dio tondon to batangna. Dibennomi sanga ma'pentallun disanga Puang Damaris Bulun Batu. Puang Damaris Bulun Batu. Siku tana randan langi'. Sikuan lelean uran. Siku tana pa'bana lembang. Sikuan sadang kurapakna pentutuan lipu. Siku tana to ma'rapu tallang. Sikuan to ma'kaponan ao'. Situndan to mamma', siruyang to matinro. Unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiang karang. Tengka tama te rante kalua', mengkara'pa tama te tandung sea-sea. Selamat jalan, Ibu. Selamat jalan. Di saat dalam, Bapak, Nenek sudah menunggu. Kita tidak akan pernah bertemu lagi. Tapi kami yakin dan percaya bahwa kau tetap ada di sekitar kami. Selamat jalan, Mama. Setelah kita memakamkan ibu yang kita kasihi, sebagaimana Yosua bersama dengan orang Israel akan masuk dalam fase kehidupan selanjutnya, sungguh banyak tantangan yang bisa menghancurkan kehidupan bersama umat Israel. Iya, na lako anak-anak sia ampo, biasanna anna tae'mo te mai indo'ta biasa jarangmo tasitalipong, biasa jarangmo takunjungi kampungta, saba' tae'mo indo'ta. Kusanga mbai la miingaran tonta ma'pasonglo', nakuai tuang pandita kumua, moi namatemo te indo'ta apa belanna kapatonganan, tontong piki' napa'kadai. Buat Nenek, terima kasih Nenek untuk selama ini, buat semuanya juga. Dan semoga kita bertemu di Yerusalem Baru. Nenek, terima kasih atas segala kasih sayang dan jasanya. Sampai jumpa di Yerusalem Baru, Nek. Selamat jalan, Nenek kaboro'ki, Nenek Bubun Datu Tandungan Andi Lolo. Terima kasih untuk bekal yang ditinggalkan buat segenap keluarga besar, buat anak, cucu, dan cicit. Selamat jalan, Nenek. Semoga Nenek tenang di surga. Maaf kalau kemarin Dedek tidak ada waktu Nenek sudah meninggal, tidak antar ke Toraja. Semoga Nenek baik-baik lagi. Dadah,